งานของการเปลี่ยนแปลงโลกก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นเพราะลูกๆทั้งหมดไม่ได้สมบูรณ์ที่งานของการเปลี่ยนแปลงโลกจึงรอคอยที่จะเสร็จสิ้นวัตถุธาตุนั้นกำลังรอคอยที่จะรับใช้ลูกอย่างเป็นผู้รับใช้ของลูกด้วยการพูดว่าเมื่อดวงวิญญาณบราหมินกลายเป็นเทวดานางฟ้าและเทวดานางฟ้ากลายมาเป็นเทพเราในถึงวัตถุธาตุนะคะเราจะสามารถรับใช้พวกเขาด้วยความรักจากลึกล้ำภายในหัวใจของเราโดยที่ไม่ได้กลายมาเป็นเทวดานางฟ้าลูกก็ไม่อาจที่จะกลายไปเป็นเทพลูกต้องเปลี่ยนจากบราหมินไปเป็นเทวดานางฟ้าความหมายของเทวดานางฟ้าก็คือดวงวิญญาณนั้นไม่มีความสัมพันธ์มีแรงดึงดูดต่อโลกเก่าสันสกาเก่าหรือร่างกายเก่าลูกต้องสอบผ่านในทั้งสามได้รับการพ้นได้รับการปลดปล่อยจากทั้งสามทั้งโลกเก่าสันสกาเก่าร่างกายเก่านะคะในกรณีใดๆก็ตามในละครนั้นและแล้วนั้นก็ถึงจะเป็นการหลุดพ้นในชีวิตนะต้องเป็นการหลุดพ้นก่อนค่ะลูกนั้นไม่สามารถไปยังการหลุดพ้นในชีวิตโดยที่ไม่ไปมุคติธรรมในดินแดนของการหลุดพ้นฟาริชตาเนี่ยเทวดานางฟ้าหมายถึงผู้ที่ได้รับการหลุดพ้นเนี่ยได้รับการปลดปล่อยเทวดานางฟ้าที่ได้รับการหลุดพ้นนั้นก็จะกลายไปเป็นเทพผู้ที่มีจีวันมุคติได้มีการหลุดพ้นในชีวิตดังนั้นลูกกลายเป็นแองเจิลแล้วกี่เปอร์เซ็นต์หัวดอกเบลเลอร์เลย อยู่บนเค้กอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอมชันติมาวันค่ะปี1992ไหมคะเป็นปีของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะเล่นโฮลีกับบาบาด้วยนะ
ดาดี้จีค่ะฉีดน้ำบาOm Shanti. Maryada Purshottam. While looking at the body, see the soul. The line of the code of conduct for your awareness is always keep in your awareness, I am an elevated soul. ขณะที่มองดูร่างกายขอให้เห็นดวงวิญญาณเส้นของระเบียบวินัยของการใช้ชีวิตสำหรับสำนึกรู้ของลูกก็คือเก็บไว้ในสำนึกรู้ของลูกเสมอว่าฉันคือดวงวิญญาณที่สูงส่งและดวงวิญญาณนั้นเป็นลูกๆของพ่อที่สูงส่งเดียวดวงวิญญาณที่หลากหลายเล่นบทบาทที่หลากหลายเก็บบทเรียนแรกนี้ไว้ในสำนึกรู้ของลูกอย่างเป็นธรรมชาติขณะที่มองดูร่างขอให้เห็นดวงวิญญาณขอให้เป็นตัวของสำนึกรู้ที่ทรงพลังนี้ในทุกวินาทีเสมอมองดูร่างแต่ขอให้เห็นดวงวิญญาณนะคะตอนนี้หลังๆจะกระเถิบมาข้างหน้าให้ก่อนสักหน่อยไหมเพราะว่าดูจะเก้าอี้เยอะนิดนึงนะคะเลือกที่นั่งเลยค่ะ Today is day 17. Maryada Purshottam. While looking at the body, see the soul. Now we will listen to Mohini Didi, and today's Maryada will continue the 9, giving happiness to others. Now we will listen to Mohini Didi. ต้องข้างพี่แมรี่เลยนะคะละค่ะวันนี้ยังจะเป็นมารยาทของเมื่อวานต่อนะคะการให้ความสุขกับคนอื่นๆค่ะOm Shanti, everyone. โอมชันติทุกๆคน All of us get busy in doing our routine actions or เราทุกคนนั้นล้วนแต่ไม่ว่างในการทำกิจวัตรประจำวันนะคะหรือก็งานรับใช้เนาะ keeps reminding us บาเองก็เฝ้าเตือนเรา when there is transformation in us. ว่าเป็นเพียงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเท่านั้นที่โลกถึงจะถูกเปลี่ยนได้ How much that awareness remains. ดังนั้นสำนึกรู้นี้คงอยู่มากขนาดไหนล่ะในตลอดทั้งวัน And then ในระหว่างกันเนี่ย you forgot. บาบอกว่าบางครั้งเราก็ทำงานนะ Become angels from Brahmins. เราเองต้องกลายมาเป็น Angels become เทวดานางฟ้าจากบราหมินแล้วก็จากเทวดานางฟ้ากลายไปเป็นเทพเราจะทำอะไรได้บ้าง amongst ourselves. Is it ในบรรดาพวกเราเองด้วยเนาะไม่ว่าจะผ่านคำพูดหรือว่าเป็นตัวอย่างก็ตาม so that at least during day we remember that หมายถึงระหว่างวันนะคะเราเองก็จดจำว่าเราจะต้องกลายเป็น it's only Baba said angel is one บาบอกว่าแองเจิลนั้น doesn't get any คือผู้ที่ attachment or attraction ไม่มีความผูกพันยึดมั่น old world หรือว่าถูกดึงดูดเข้าหาโลกเก่า and old สันสกาเก่ารวมไปจนถึงร่างเก่า day actually แต่ว่าจริงๆแล้วตลอดทั้งวันนะนั่นคือสิ่งที่เราท live in the old world ำเรามีชีวิตอยู่ในโลกเก่า there is old body old sanskars มีสันสกาเก่าร่างเก่า so if we don't feel full หากเราไม่รู้สึกถูกดึงดูดค่ะ angels นะบาจึง and บอก then ว่าลูกก็จะกลายไปเป็นแองเจิลจากแองเจิลลูกก็จะกลายไปเป็นเทพ but also แต่ด้วยเช่นเดียวกัน Maryada of awareness
มารยาดาของสำนึกรู้ที่จะมองดูทุกคนเลยค่ะว่าเป็นดวงวิญญาณ ต่อให้เรามองดูร่างกายก็ตาม แต่สำนึกรู้ที่เรามีต่อกันและกันนั้นคุณจะเป็นว่าฉันเป็นดวงวิญญาณ และแต่ละดวงวิญญาณมีบทบาทต่างกันที่ต้องเล่น และฉันเองนั้นน่ะก็อยู่ในงานรับใช้ฉันเองก็อยู่บนเล่นบทบาทในกันกับพวกเขานั้นพื้นฐานนะคะก็คือการจดจำนี้เนาะถ้าหากเรามองดูชาร์ตของเราวันนี้เราจดจำไหมน้อยมากๆเลยใช่ไหมแต่มันก็ไม่เป็นไรเนาะยังมีอีกวันนึงนะไม่ถึงว่าเมื่อวานจำได้น้อยมันก็มีวันนี้แล้วนี้บอกว่าวันพรุ่งนี้ก็ควรจะมีสำนึกรู้นี้แหละเป็นเหมือนกับว่าเราเองนั้นต้องจดจำจริงๆอะค่ะเพราะนั่นคือการฝึกฝนน่ะและนั่นก็จะทำให้เราได้กลายเป็นเหมือนบาบาพูดถึงนะเมื่อเราเพอร์เฟกต์โลกก็จะถูกเปลี่ยนทั้งหมดก็กำลังรอเราอยู่นะคะการเปลี่ยนแปลงนั้นฉันเองดีเองก็คิดนะว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่เราจะเตือนตัวเราเองถึงการบ้านที่เราต้องทำนั่นคือสิ่งที่ดาดี้เขาเตือนกันและกันจำได้ว่าดีมันโมฮินีเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปอยู่เบื้องหน้านะดีก็จะเตือนเราประเด็นใดประเด็นหนึ่งค่ะที่เราเองต้องเอาไปฝึกฝนอาจจะในทางครอบครัวทางโลกด้วยอาจจะ2 คนอยู่ในความรู้หรือ4 คนหรือจะอะไรก็ตามเนาะมีคนในความรู้ด้วยกันเป็นจะเตือนตัวเองเตือนกันและกันวันนี้บาพูดว่าอะไรบ้างการบ้านของเราคืออะไรเรียบง่ายมากๆเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการที่สุดจำเป็นที่สุดความสัมพันธ์ของฉันกับแต่ละดวงวิญญาณเนอะมันก็ไม่จำเป็นหรอกนะว่าดวงวิญญาณจะเล่นบทบาทไหนเพราะเราเองอะค่ะเชื่อมโยงมากๆเลยกับบทบาทเหตุนี้เองอาจจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าเรามองดูกันและกันวิธีที่เรามองดูกันหรือการที่เราทะเลาะกันเถียงกันนะหากทุกคนนั้นนะคะเล่นบทบาทตัวเองด้วยความอ่อนหวานเยือกเย็นทุกอย่างก็จะก็แต่ดำเนินต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติด้วยวิธีนี้ด้วยเนี่ยเราเองก็จะให้ความสุขกับกันและกันด้วยเล่นบทบาทของตัวเองอย่างดีนะคะอย่างอ่อนหวานอย่างอ่อนโยนอย่างนิ่มนวลนี่เองเป็นวิธีการแห่งจิตวิญญาณค่ะที่จะให้ความสุขหากเราได้รับการยกระดับในจิตวิญญาณหากเราฝึกฝนสิ่งนี้เราเองนั้นก็กำลังนำความสุขมาให้กับคนอื่นเพราะไวเบรชันทั้งหมดค่ะของบุคคลนั้นก็จะเป็นไวเบรชันของความสุขความเบิกบานบาบอกว่าอย่าได้ให้ความทุกข์อย่าได้รับเอาความทุกข์มันก็แตกต่างกันนะคะเนอะกับการให้ความสุขกับทุกๆคนเราเองก็ใส่ใจมากเลยนะว่าฉันจะไม่ให้ความทุกข์เป็นเพราะว่าธรรมชาติกับสัญญามันต่างกันบางทีก็มันก็เข้าใจกันผิดเนาะการเข้าใจผิดเนี่ยก็เป็นเหตุของความทุกข์ได้ด้วยแต่ขอให้รู้คิดแล้วก็เซนซิทีฟเข้าไปพอค่ะกับสัญญาของแต่ละคนเพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจกันเพราะนั้นก็จะให้ความเบิกบานมากๆด้วยแล้วเราก็จะบอกว่าโอ้ใช่คนนี้เข้าใจฉันเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ตอบรับความรักมากๆด้วยความเคารพมากๆความรักและความเคารพก็จะนำมาซึ่งความสุขและความเบิกบานฉันคิดว่าเธอแต่ละคน
กับธรรมชาติของตัวเธอเอง could realize ก็อาจจะตระหนักได้นะ giving happiness to everyone. ว่าฉันน่ะให้ความสุขกับทุกคนอยู่หรือเปล่า It's a proactive. แล้วมันเองก็จะเป็นการ action that we proactive have to take. เนื้อที่เราเองนั้นน่ะจะต้องใช้ Is it through awareness, through words, ไม่ว่าจะเป็นด้วย actions? สำนึกรู้ผ่านคำพูดหรือผ่านการกระทำก็ตาม One feels belonging, one feels care. เราก็จะรู้สึกถึงการเป็นของการรู้สึกถึงการใส่ใจดูแลค่ะ รู้สึกว่าโอ้ใช่เลยนะ เราอ่ะ So เป็น all ครอบ that ครัว brings เดียวกัน happiness to ทั้งหมด everyone. นั้นนะคะก็จะนำความสุขมาให้ Spending กับ all ทุก discussion คน on เราก็จะเข้าไปสู่ happiness now. เรื่องการพูดคุยถามตอบมากขึ้นนะคะ เรื่องของการว่าจะให้ความสุขอย่างไรเนาะก็ไว้เดี๋ยวเราคงค่อยหาเวลาฟังแหละนะคะ Maryada Purshottam. While อ่ะ looking และ at the เรา body, see the soul. The line of the code of conduct for your awareness is always keep in your awareness. I am an elevated soul, and all souls are the children of the one elevated Father. The variety of souls play a variety of parts. Keep this first lesson in your awareness in a natural way. While looking at the body, see the soul. Always be the embodiment of this powerful awareness at every second. Om Shanti. Now we will do meditation. And today is Saturday, so we'll be having chit-chat session. Om Shanti. Maryada Purshottam. While looking at the body, see the soul. The line of the code of conduct for your awareness is always keep in your awareness. I am an elevated soul, and all souls are the children of the one elevated Father. The variety of souls play a variety of parts. Keep this first lesson in your awareness in a natural way. While looking at the body, see the soul. Always be the embodiment of this powerful awareness at every second. Maryada Purshottam. देह को देखते भी आत्मा को देखो. स्मृति के लिए मर्यादा की लकीर है. सदा स्मृति में रहे कि मैं श्रेष्ठ आत्मा हूँ और सर्व भी एक श्रेष्ठ बाप की संतान आत्माएं हैं. वैरायटी आत्माएं वैरायटी पार्ट बचाने वाली है. यह पहला पाठ नेचुरल रूप में स्मृति स्वरूप में रहे. देह को देखते भी
आत्मा को देखो। यह समर्थ स्मृति हर सेकंड स्वरूप में आए। ओम शांति। Om Shanti. Just to let you know that this last Thursday we did our chit chat, sweet conversations that overflow with insights and inspirations. So we welcome our dear brother, Brother Eric. Welcome. Om Shanti, everyone. Good evening. Om Shanti, Mohini Didi. Nice to be with you. So Bhumiji, usually you call me something like almost Angel Eric, but tonight I'm Eric Bai. And Baba was emphasizing that we need to become angel and then become deity. So I guess I need to make a little bit more effort to be called again Eric Angel, right? No. You are angel, Brother Eric. I know. I'm teasing you. We are angels. We are angels with, different forms and different names. So we're going to talk more about happiness. I was thinking after listening to last evening, so many good questions and such deep sharings. I was wondering, Mohini Didi, what more can we say about giving happiness? And I realized I saw in Amurli this week, I think Tuesday or some time ago, Baba said we are on the towers of peace, on the towers of silence, and the towers of happiness. So we're living museums of happiness, living towers of happiness, oceans of happiness, rivers of happiness. So nice to meet you, Mohini Didi. My jasmine plant is having a little break, and it's refilling. It's refilling for the fall and the winter when it's going to move back in the apartment. So still from the balcony. This is very beautiful flowers on the balcony. It's very beautiful. Yeah. Very nice. Yes, very sweet. Flowers of happiness. They give happiness. Every day I go and see them in the morning, and I feel happy. So I think flowers give happiness. And maybe that's why Baba tells us you have to be like flowers, because flowers always give happiness, except if we get too close to the thorns. I think it's a very, very good point you said. We look at flowers and feel happy. So become flower so others will feel happy. That's the easiest one, I think, right? Yeah. Angel brother. You can say angel brother. Yeah. It's the first time Bhumi called me Eric Bai, but I know in the heart I'm an angel. So we're all angels together. So Bhumi angel, and it's good. We want to become those angels, and sometimes the way Baba describes today. It's interesting because one soul who listens to Avyakti Parivar from Morocco asked me to define a little bit more why Baba doesn't talk about angels. And I said, no, he does in Avyakt Murlis. And so I sent a long, long message this morning about the meaning of angels. But I told her, but just let Baba, you'll feel in the Murlis. Baba will define it even better. And I forgot it was in the Murli, and the way the excerpt was today was, who else can describe it better than Baba? And I love this point that angels are liberated,
and therefore they can, experience liberation in life. Such a beautiful feeling. And it brings me, Mohini Didi, to a very deep aspect, and I'm wondering if you'd agree with a thought I had. And I was thinking about the link between being influenced, attachment, and dependency. And I was thinking that sometimes there is an influence, then we get attached a little bit, but then we become dependent. And I was wondering, when we give happiness, or when we serve, and when we try to make people feel good and we want to help them, how to make sure that the influence we have on them is such, and it's a positive one, so they don't get attached or dependent on us. Deep question. But for you, it will be easy, and you will turn it into a blessing again. So I know I'm going to receive your answer as a blessing. I don't think when it comes to purity, love of soul consciousness, there is dependency. Because whatever soul has experienced has become part of the soul. And that means that becomes the sanskar. That means I looked at flower, I felt very happy. But then it becomes now sanskar that I'm looking at flowers and I'm feeling happy. But then if it's dependency on flowers, or it can become my sanskar also of remaining happy. So I remember that once a lot of people say that we don't want to depend on God. Every time we have to ask Him. But we say no. I had been realizing every morning that whatever we're taking from Baba, whatever efforts we are making, is becoming my sanskars, it's becoming my nature. God won't make us dependent on Him, but rather He, once He liberates, but also whatever He gives, because I become the embodiment of that. So if I'm embodiment of love, embodiment of peace, I'm not dependent, right? So I think same is amongst ourselves. And that I realized when, I think I recently shared that, Baba used to give Brahma Baba, right? We were really kind of with him, enjoy company and felt supported. So when Baba became awake that night at 12:30, someone knocked my door and I opened the door, said Baba left body. Just said this, and I, for a few seconds I was in silence, and then I decided to go and sit in meditation. We didn't have Baba's room at that time. And there was no sorrow, I still remember that even for a second, there was no sorrow. Baba left us. What will happen to us? Who will take care of us? No questions, no thoughts. It was just deep silence. So when a soul is leaving body in that stage, others will have that experience too. So just imagine, I was thinking, I'm not even depending on Brahma Baba. Even later on, we did realize that now we have to take more responsibility. But his presence was felt all the time. Baba is still guiding us. Baba is still with us. So I'm just giving example. That means amongst ourselves also, there won't be dependency, So experience it, receive it, become the embodiment of that. So there is no dependency. So it's kind of little fear is there, that there is influence, then attachment, and then dependency. But also taking what we are taking from each other. I knew it was not dependency, but it was now how am I going to take directly from Baba if I can't go to the daddy sometimes to fulfill the little, not lazy side, but the side where let's go to daddy and she will give me extra, it would be so nice. So I thought, oh, I cannot go to her anymore. So yeah, it's not dependency, but the
sometimes I'm concerned about when I'm trying to serve others, I don't want to make them dependent on me either, or to make them attached. And I remember when Daddy Yankee used to say, I don't want anyone to be attached to me. And you are the same. You don't let people be attached to you. But for me, I still feel we have to pay attention to that. So we give happiness, but it should be pure happiness. So it's not like happiness with a little string, you know, little happiness with, you know, get attached to me. I think that we use word giving happiness, but it's not something you can really give. You know what I'm saying? It's like your way you care for people, the way you look at people so that it helps them in a way to have that inner joy, you know. And I always feel that taking care of people, especially their feelings, and they understand them as they are, where they are, you know, that brings lot of joy to the souls. But as you are talking about that, I don't think I ever thought that I will miss them, you know, in the sense of, it's a common thing, you know, okay, I will miss it. Because the strength we were getting, if Dadi Janki is around, you have so much courage and so much, like everything is going to be okay, nothing is big, you know. Her energy was such that she will say, if there is a situation, if it's big, make it small and don't worry about it, it will get solved. But then what happens, what they taught us, what they told us, we have chance to use it more and more. So that's not a dependency because it's coming from God. They received, then we receive, and many are receiving from us, right? Teachings are God's teachings, right? Knowledge is, wisdom is coming from God. So my real connection again is with Baba, is with God. But then of course he has, I think it was necessary, it is necessary until now to have right instruments in front of us, you know, and we do take from them. And but whatever we take, whatever we understand, we keep using in our life. It's still our strength. It's not dependency.